Discussion Eye laga notun episode te sobke swagat kuri ase. Moi ase Azin Jamir, apni khan la host. The Discussion Eye do ekta show ase, kute moikhan inspiring individuals khan ani kena takhan laga stories, takhan la challenges, aro takhan la journey upor te Global Window laga viewers khan ke dikhai de. Etu nishina, aji bi moikhan logote ahi kena ase ekta inspiring aro empowering individual. Kun para Naga society, male dominated field te barriers khan sob bhangi kena tai jaga bona laga ekta ase. Moikhan logote Chuba Sinla ase, tai toh first women driver two wheeler taxi laga ase, Dimapur district te. Tai laga life para motivate kuri kena, aji toh Asin ekla nohoi, hoile bi takhan maiki choi jun hoishe. Tai laga journey, tai laga life, aru tai laga stories khan aji huni pabo. Hoile bi first, tai laga profession laga upor te chutu ekta clip. Etu thakishe tai laga professional life laga upor te chutu ekta glimpse. Etu ekla nohoi, hoile bi moikhan tai laga story laga upor te bi aro kotha kuri lobo. So, firstly, thank you moikhan laga show te ahia karne. Apni kinika ase? Bhal ase. Acha, firstly, moi jun kotha kuri na ena jabo hoile, first to moi viewers khan ke janai dibo mon jai to apni kinika kuri na etu two wheeler taxi la profession te aishe? To khan aji moi ke yate mata karne bishi thanks. Aro etu question te huda to, moi dukan chutu ekta khuli na thakishe. Ena hoina tate iman sale na thaka para bon kuri kena moi etu taxi etu cholai kena town te bera time te dikhi thaki. Etu para moi kunuba ke taxi chola kunuba khan ke hudishile, takhan maiki bi cholai na, cholabole pare na napare koina hudishile, takhan napare koishe moi ke. To moi duijon tinjon ke hudishe, hoile bi takhan para maiki to napare, ena koa para moi eni office te jai kena ekbar hudi sabo koina moi bisari kena jai kena. Etu moikhan general secretary thakishe tate office te, ena hoina, "Sir, moi cholabole paribo na nai, maiki bi cholabole di na nidi?" koina hudishile, tai, "Aya, moikhan poila para maiki iman bisarishe to, tui nijor bisari kena kinika ahishe?" ena koishe. Moi ke tai he khushi wala, moi he khushi wala ase tui enia moi ke bisari kena aha to. To tui ketia para cholabole mon ase? Ena hoina tai hudishe, etu para moi, "Tui aji join kuri dile, moi aji para hoile bi cholabo," ena hoishe moi. Acha. Bishi josh te thakishe na to na. To etu te ketia thakishe? Two wheeler to poila para cholai thakishe, 7, 8 years cholai ase moi, ena hoina etu para moi etu kam to bishi bhal lage na. Papia para etu bisari kena jai kena join kura la ase. Acha, to etu apni to ketia para join kura la ase na? Moi 2021 September. September. Acha, that means 1 year hoishe na join kuri na na. To 1 year hua la enia aha time te apni la journey bi kina thakishe as a two wheeler taxi driver? Hoi, moi bhal laga la kam ase. To moi nimite to etia tak ek saal enia upor cholai na aha to moi eman bhal para cholai kena. Moi takhan ki mili kena eneka kam kore toh moi nimite toh bishi bhal ase. Aji tak. Acha, acha. Bhal para cholai ase. To apni to first time two wheeler taxi driver hobo koa time te apni la family members khan bi kene react kuri thakishe? Hoi, moi la ama baba to bishi support korise, kile mane moi bacha time para moi tai nishina dangor hua la ase. Tui to pare, tui to two wheeler to poila para cholai, to kile na paribo? Tui bhal lagise koile eku nai cholabi. Tui nijor kamai kena khai kena bohibole mon jaile to cholabi koina tahan bi bishi support korise. To etia apni kamai kena bohi nai na kotha koa time te, I just, you know, curious, apni kina, like, parents lodi boise na, na ekla boise na, na kina? Moi dada moi jun thakishe rent te. Acha, ena hoina dada to eku kam nokore. Hoilebi moi ni to moi kori kena moi jun thaki thaka tai etia to nai, moi ekla thaki ase etia to. Rent te, rent di kena manu la ghor te 3000 di kena thaki ase tate, plus light bill khan di kena eni 4000. To apni to kina manage kore, you know, like, rent khan derai na manage kuribo pari ase hola na? Hoi, hoi. Moi nimite to ni aji nimite to saving alag ekta nathakile bi aji moi ekla eni khai kena bohibole la to moi nimite to eni bhal ase. Acha, acha, etu chola to na. Ha, ha, ha. Bhara di kena moi nijor ki kha laga kini kena eni punchi jai. To apni, like, leisure time te scooty nacholai time te apni la hobbies khan to, interest khan to ki ki thake? Like, saishe koile to apni eman dom ase, like, sports te bishi active hola na? Oi, moi sports te to bishi bhal. Acha. Eni ki ki hoile bi, eni moi bhal para khilibole pare na. Volleyball hoile bi, basketball khan hoile bi, moi bhal para eni khile. To all the viewers out there, huh, this is a sports woman sitting right in front of me. Acha, so, like, you know, to be, like, in a male-dominated two-wheeler taxi driver ase koile to moikhan la mind te to ki ahe ki, like, mota khan he bishi bhag ahe na, to apni inia male-dominated te apni jaga bona to kinia lage? Moi eman khushi pai, mota manu laga ekta kam maiki moi para kori kena ja tu, moi tu eman khushi pai. To apni bi taxi chola te sobse dangor challenge tu ki hobo apni karne bi? Hoi, dukh to ase. Ketiaba to scooty biya hoi jabo, tel halibo, aro tyre bi puncture hobo rasta te, rasta Dimapur rasta eman biya ase. Komor khan bi bishi bikhai, gao khan bi bishi bikhai. Ketiaba to aro bishi kamabo, ketiaba to nakamabo. Aro passenger bhal manu bi log pai, moi to biya manu bi log pai, moi to kha manu khan bi log pai, bodmas khan bi log pai, ketiaba to. Ena hoina moi nimite challenges ekta to, moi la sathi khan to sob jaga te jabole pare. Assam, Tuli, Mokokchung, Kohima, sob te jabole pare. Hoile bi moikhan to maiki ekta howa para safety nimite moikhan to jabole mon jaile bi napare. Ena. Hoile bi moi enika dukh sukh haile bi moi eman khushi para kamai kena moi nijor eman khushi para thaki ase etia tak. Etu most important ase nohoi aro na, nijor ye, like, nijor laga kamai para satisfied hoina, self reliant hoina bohai sabse dangor kotha. Aro apni para koa nishina, like, passengers khan kisim kisim pai. To apni eku enika experience ase na nai takhan la, like, ketia to unlucky hoise koile to, you know, maiki khan to apni koa nishina safety bishi lage na, to etia tak bi eku biya experience ase na nai? Nai, etia tak to eman to nai, hoile bi ahi kena huta time te takhan motokai kena, enika moikhan bi eni takhan ke sai kena jani jai na. Motokai kena ase, etu manu to olop alag ase koina eni jani jai, etu para moikhan to najabo koina. Moikhan sathi khan bi eni parking te moikhan thaka time te takhan para bi, etu to najabi koina, takhan para bi action para moikhan ke, takhan para bi eman tak moikhan ke sai, maiki khan ke na. Etu la aspect tu bishi bhal hoise na, mota khan friends khan para bishi supportive nishina bi lagi ase. Takhan ni didi, buini khan nishina he bhabi kena moikhan ke bi etu passenger tu najabi koina action para bi enika dikhai na. Acha, acha, acha. To, especially aro rati te saishe koile to, like, mota manu, mota drivers khan to eni dikhi de na, moikhan na dikhai thake. Thuli to Apni toh maiki ekjon hoina toh, you know, like, rati te toh iman toh jabo napare na, na kenika ase? Hoi, maiki khan toh bishi bhag ini 6, 7 tak inika he cholai na ghor te wapas jai jai moikhan toh. Mota khan toh ini diri diri cholai na, takhan toh eko nohoi hoile bi moikhan toh maiki ase toh bhal biya sob rati te hai toh na, toh etu para moikhan iman diri toh nocholai. Acha, acha, acha. To moi janibo mon jai toh, apni morning kiman baji para shuru kuri na duty toh kure? Moi ini 9 enia start kuri na 6, 7 enia te ghor te wapas jai jai. Acha, acha. To how do you balance apni la professional life aro personal life to kinika balance kuri ase? Moi ini moi scooty te cholai, alag kam tu nai. To ghor te bi moi eklai thake. Acha. To ini situation hisab te ase. Hoi na. Balance kuri li to na. So, you know, etia to moikhan two wheeler taxi khan bi, like, etu la number bi increase hoise na, etia to, like, 200 na. To apni khan to passengers khan pabole to kina manage kuri ase? Moikhan etia puila tu first last year join kura time te tu manu bi bishi kom di thakishe. Ena hoina tu etia moikhan, etia tu government para 200 uthai dishe moikhan. Tu taxi 200 ase Dimapur te. Ena hoina parking bi Tubinala te last year tu Tubinala te thakishe. Hoile bi etia etu hatai di kena moikhan etia parking ekta tu City Tower te ase. Acha, acha. Parking, two wheeler la parking dia tu. Ena hoina moikhan Akasha Hotel, etu la osor te parking tu nai, tate bohe. Aro Tubinala te bi eni jaka jaka te birai thake. Ena hoina etu jaka te bi eni bishi moikhan pas jon, choi jon enia boishi koile kitai de, nobohibi koina. Aro tate bi Akasha Hotel te bi moikhan la parking nohoi, to dia nai to, to moikhan eni moikhan jai kena boha to kitai de, time time te to na, police khan ahi kena. To moikhan parking tu nathaka tu manu tu iman bishi, puila tu iman bishi kamai thakishe, manu komti, parking bi thakishe, iman aram para. Hoile ajikali tu parking bi nai. Etu proti taxi iman bishi 200. To parking tu moi nimite eni moikhan sob manu para bhabna tu parking bhal ekta aro dile koina. To koa nishina, etia to, like, Dimapur district ekla te 200 two wheeler taxi hoise, which means number tu bishi increase hua ase na. To just curious, apni khan la one day la kamai tu kiman thake, kiman thake na? Ajikali tu manu bi bishi, parking nai, etu para last year tu, last year khan tu parking thaki nai, iman ni one five, two, two enia punchi thakishe, hoile bi ajikali tu ketiaba tu six, seven, ketiaba tu eni 1000 bi punchi, phone calls khan moikhan contact ase, to etu khan call kurishe koile etu time te tu 1000 nishina etu tu kamabo, hoile bi parking te ekla boishe koile six, seven enika iman tan para pai kena moikhan kamabole pare ajikali tu. To apni para koa nishina challenges khan tu bishi face kore na. Hoile, like, etia tak age jabo paria to, etu ki, like, kinika karne age jabo pari ase? What's that? Ki la spirit rakhi na jabo pari ase, despite challenges khan bishi thaki kena bi? Hoi, moi koa nishina, moi ekla rent di thake. Ena hoina ama baba khan logot thaka nohoi. Ama baba khan logot thakishe koile tai khan la kai kena bohibole thaka. Hoile bi moi ekla rent di kena bohi ase. To rent bi dibo lage, moi kha la bi bisaribo lage. To kam tu nokorishe koile etu khabole nohoi. To etu nimite aji tak moi nijor mehnat kuri kena ki ki dukh sukh haile bi moi pari kena aji tak cholai ase. Ena hoina Isor para morom kura para, blessing thaka para moi aji tak iman khushi para kamai kena, khai kena bohi ase. Moikhan viewers khan bi dimag te ekta rakhibole la to, ama baba khan ke depend nakuri kena, moikhan la guest nishina, nijor la theng para khara kuribole la ekta individual hoile bishi bhal hobo. Aro, like, hard work, aro Jesus as the center of our life rakhile to anything is possible na, etu tala life la de moikhan learn kuri ase. To apni to, like, moi jun conversation kuri na aha to, you know, like, mahila manu khan ke, women in general, bishi inspire kuri na. To, like, apni bi, apni la life te kuntu ekta women ase that inspires you the most? Moi kobole to moi la amai kobo. Moi la ama para shikai kena, bacha time para shikai kena, ki kam kuribo, ki nokuribo, moikhan toh ama baba bi service thaka manu nohoi. Nijor mehnat kuri kena, kam kuri kena, bacha time para moikhan ke puribole di kena, pali kena hala ase. To ama para enika kuribi, enika kuribi koina shikai kena aha para moi aji yate moi nijor kamai kena khabole rasta khuli kena, moi ke kai kena, moi nijor thaki ase. That means ama tu life, apni la life te bishi dangor inspiration ase na. Aro I hope that viewers khan tu apni la stories khan tu sai na, apni la life para bi bishi inspire hoina thakibo na. To like, moi jun la conversation tu yate khatam hobo, hoile naja age te apni bi educated hoile bi, you know, unemployed youths khan bishi ase, puri kena hoile, na puri kena hoile na, hoile bi hard work tu, education tu matter na kore na moikhan na, like, if you work hard, then, like, anything is possible. Apni la life la lesson nishina. To apni viewers khan ke eku message dibole ase na nai, especially unemployed youths khan ke na? Moi message dibole mon ja to, likha pora thakile bi, na thakile bi, government service he nohoi, private kam bi ajikali eman bishi ase. Nijor ki pare etu nijor mehnat kuri kena, kai kena, bohile he moi nimiti to bishi bhal ase koina. Aro maiki khan, aro two wheeler chula manu khan thakishe koile, aro taxi te hai kena moi nishina chulai kena bohile bishi bhal ase koina moi etu di ase. The Global Window la viewers, moikhan aji The Discussion Aisle laga guest Chuba Sanawar koa nishina, likha pora nathakile bi, nijor la hard work para toh anything is possible la bi lesson ekta learn kura la bi janai di ase. Moikhan aro alag alag inspiring individuals khan ani kena apni khan ke takhan la stories, takhan la journey la upor te kotha kura la dikhibo, hoile bi aji karne imani ase, sai thakibi Global Window.